Ukhona lo mfana likwelekwele apha. Ndim, ndikhona ke mfana ngapha kwecingo. Uthini na? Uthini wena mfana? Ikwelekwele. La ngapha kwecingo straight. Elakhwela icrocodile. Hayi, asange ndikhwele leyo ke mfana. Hayi ke ndikhwele ntoni? Ke mna ndiyaflya mna mfana wangapha kwecingo. Yebo. Uyaflya. Masiyiyeke leyo. Uthi kulo December bafuna uthungelwa. Mabezephi? Makeza apho kwangoku. Phi kupha? Apho kwaMusa Fashion Design apha emva kwespa. Oh, kompu uspa, uspa banintsi eNgcobo. Hayi, uyamazi. Uspa lo mdala. Ege eNgcobo Spa. Ngasemva. Ngasemva. Ngase ecomplex yasespa. Afika akhangele bani? Makakhangele uMusa. Omfana ngapho kwecingo. Hayi bo. Hayi khame sijonge uba uthi gqingaphi. Oh, uthi gqinga setops. Uze ugqithe iminyango mingaphi mithathu. Oh, ugqitha mibini. Uze kowesithathu. Uzawufika ikwelekwele elikhona. Ikhona. La ngapho kwecingo. Ngawodwa apho nalelinye. Hayi suka. Eli ke leli. Lenzani kanye kanye ngaleli? Leya ke leya ibroider ke le. Oh. Hayi masibonise manje ininzi into enziwa apha mos. Ininzi. Oh. Eke. Good. No plaza kaloku wenziwa apha. No plaza wenziwa apha. Wenziwa apha la njenga plaza inamatapula amakhulu. Yenziwa yile ndoda. Eke. Atsha pha.